Асхыстағы 18-ҷі училище тузалығ проекттер тимнеп, хазнаның аймах программаларына кіріп алча. Оларның хоостыра кирек тоғыстар апарылчалар. Пу наада ӱзінҷі хати полған на паланың чииді «Алнынзар халых» хазна программазы хоостыра училищеде ӱгредіглер апарылғаннар. Олар ӧӧнінде 8-9 класстарда ӱгренчеткен олғаннарға кӧріл парғаннар. Мында палаларға аймах профессияларнаң танызарға паза наа пілістер алып аларға чарир. Профессиональный пробалар иртче школьниктерге, пістің пис школа айғасчалар пу мероприятиелерде. 75 школьниктер 2 кӱнге піс ниме, профпробалар иртірзебіс. Ну, профпробалар в рамках федерального проекта «Успех каждого ребёнка — билет в будущее», ниме, иртірчебіс піс, ниме. Региональный оператор, Республиканский центр дополнительного образования, олар кирек оператор полчалар, организует пістің, ну, оларнаң хада пістің договор. Ну, на основании договорнаң піс, ниме, профпробалар иртірчебіс школьниктерге. 2 кӱн оолах-хызыҷахтарға училищенің тоғынҷылары тӧрт кӧстегҷе тузалығ пілістер паза чапсых мастер-класстар пиргеннер. Соон сӱрістері кӧрілген тусха килген аалҷылар ӧмелерге чарылып, тӧрт чара тарасханнар. Пір саңай 2 час аразына ас-тамах тимнеҷең, чарытхыны, машиналарны тыхтаҷаң паза пӱдіріг тоғыстарнаң айғасчаң профессияларнаң танысханнар. Электриктер тоғызынаң Анастасия Макотнина таныстырған. Ол оолахтарға чарытхы палғалызын тыхтирға паза орта идерге кӧзідіглер пирген. Кирек тиріглернең тузаланҷаң оңдайларны чарытхан, схема хоостыра розеткалар чығарға ӱгреткен, аймах отвёрткалар хайдағ тоғыстарға киректелчеткенін чарытхан. Чоохтирға кирек, пу пілістерні полған на ир кізі пілерге кирек. Олар профессияда даа, олаңай чуртаста даа хаҷан даа туза поларлар. Аскизский лицей-интернатта ӱгренчем. Піс пеер килгебіс, пӱӱн, ниме, проводтар ӱгренерге, расчищать поларға, заземлять поларға и, ниме, ӱгренмегем хырға, ниме, схема. Ол ибде кирек полар, ниме, проводкалар, ниме дее, вам ничем ползарға кирек полар. Училищенің мастерлері Светлана Боргоякова паза Полина Сагатаева иң тадылығ кӧстегнең проект араласчыларын таныстырғаннар. Олар хызыҷахтарны татхыннығ чиис пызырарға, ас-тамахты сіліг чайирға паза аалҷыларға ипти читірерге ӱгреткеннер. Улуғ опыттығ ӱгретчілер олаңай даа чиисті рестораннардағы осхас тимнеп полар чазыттарнаң ӱлескеннер. Хайда тузын кӧмес саларға, пірсінзер лимон хозыбызарға, ӧгӱрсӱн алай яблахты хайзин кизерге паза даа чапсых чӧптер хызыҷахтарға читіргеннер. Чылдаң чылға пу пістің уже ГДНИОСПО тіпчебіс піс, я, среднее профессиональное образованиенің, мындағ мастер-класстар пирчебіс чыл сай. И чыл сай піс пу нимені пасха итчебіс. Тігі чыл піс карамельдең тоғынғабыс, пір чыл шоколадтаң тоғынғабыс. А пу чылда вот мындағ ниме кӧзідерге палаларға тіп сағын алғабыс. Мындағ ӱгредіглік программа училищеде анаң андар апарылар. Аның хоостыра олғаннар наа профессияларнаң танысчалар, хайдағ киректең айғазарға пілбинчеткеннері чахсы кӧстег алып алчалар. Анаң пасха пӱӱнгі оолах-хызыҷахтар пазағы чылда училищезер таллап алған профессия ӱгренерге килерлер. Надежда Боргоякова, Алексей Бурнаков, хабарларға.